Keyboard mechanical Royal Class RK87 Pro yang sudah ada knob. Knobnya bisa digunakan untuk mengatur suara diperkecil ataupun diperbesar. Kalau pengen di mute tinggal ditekan aja. Knobnya juga kalian bisa cabut seperti ini, bisa diganti sama switch ya, pakai 5 pin ataupun 3 pin switch, dot facing. Kalau untuk bawaan ini tombolnya untuk pause. Untuk koneksinya keyboard ini menggunakan kabel colokan Type C to Type A ya. Ada RGB di bagian samping keyboardnya dan juga bisa di custom ke satu warna. Untuk kelengkapan dapat buku panduan dan puller, keycaps ataupun switch cadangan 5 pin switch. Kalian juga bisa custom keyboard ini menggunakan website VIA, tinggal download aja file dari official Royal Class yang bisa custom untuk mapping, makro dan sebagainya seperti ini.